Бисмиллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. И чӀаван хийирар, вири хийир квай ксариз. Нубатдин подкаст аралай подкаст я, за фикирни подкаст кхьиз, исятда за Poco F6-дакай видео гьазурзама. Ина вакӀа четинвилер акур, за фикирна са подкаст кхьида, видео акъуддалди Аллагьди гайитӀа, за алахъда видео акъуддалди и подкаст вегьез, тахьайтӀа видеодилай кӀаниз. Яда, чидач заз, им икьван четин кӀвалах тирди, бегьем са видео чӀугун ютубдиз. ИкӀ я ман, гьар са патахъай четин я, пеше гьар са патахъай четин я. Я иер видео кхьиз жезвач, я бегьем ван кхьиз жезвач. Видео патахъай за гъамни чӀугвазвач, зун авай хажалат и ван цӀийи патахъай, яда, кхьизва гьа, адал DJI-дин петличка ман, гьадал кхьизва заз иер аквазвач ван. Телефондал кхьизва заз иер аквазвач ван. Дугур ада, Adobe подкастдин нейросетьдай заз иер аквазвач ван. Я жувагайни хъсан дикторди авайди хьиз рахаз жезвач. Са патахъайни ван заз кӀандайвал жезвач инал. Шумуд дубль авун за ван кхьидайвал сакӀани жезвач ман. ГьакӀ хьайила, аферин ви адаз, Тарланаз, мистер Дандастик, ацукьна аламат чизвайди ман за. Урусри лугьудайди я, лацу пехил, гьа лацу пехилвал я, за пехил я. Ацукьна студия, белки адахъ вичи кӀватӀал авачтӀа куьмек гузвай ксар, авачиз туш заз чиз. Кьилди видео чӀугвазвай, кьилди ванцин патахъай жаваб гузвай кас, амма килиг вун, ада гьикьван ихьтин ери авай подкастар акъудзаватӀа. Гьайиф хьи, лезги чӀалал тӀимил подкастар акъудзаватӀа. Хсуси и подкастдикай лагьайтӀа, има 1000 ван такунна ийизвай подкаст я, текст авай туш. ГьакӀ хьайила ина са кьве урус гафни акъатун мумкин я, фикирарни мягькембур тахьун мумкин я. Има гьакӀ за исятда кваз ахъайзава зи рикӀин тӀал. Вуч лугьуз кӀанзава сифтени-сифте, квелай гатӀунзава видео ман. Гьелбетда, сценарийдилай кхьизва са гъвечӀи сценарий, я виридалай хъел кваз адаз вучна. Аквазма, Аллагьди хуьй, ацӀанпай блогерри, сабур саки, гьар гьафтеда автоматдай хьиз видео акъудз, гьар гьафтеда вахт-вахтунда. Зун са видео кхьиз кьве варз, кьве варз чӀалахъ такьада чан ва кьве вацра са 10 декьикьадин видео кхьиз. Гьелбетда, сад лагьай везифа зи, белки, исятда са 10-15 видео чӀугурдалай кьулухъ, белки за фад-фад кхьиз вердиш жеда тир видеояр. ГьакӀ хьайила сад лагьай везифа, има гьафтеда са видео акъудун. Ахпа сценарийдикай рахана зун. Сценарий кхьена, ахпа сценарий кӀелни авун кӀанзава. Сценарий кӀелдайла исятда, квез ван аквазма, исятда зун квехъ галазни лугьуди гуз, виликни ацукьна за ваз ихтилат ахъайзавай хьиз гьакӀ рахазва. Амма сценарий кӀелдайла гьасятда чир жезвайди я, амма сценарий чарчелай затӀ кӀелзавайди. КӀватӀ урус чӀалал хьуй, кӀватӀ лезги чӀалал хьуй. Зун алахъзава, амма адетдин ихтилат хьиз жедайвал ятӀани, аквазва ам сценарийдай кӀелзавайди. Ахпа квез чаз футажар. Футаж вуч я, и абур, и подсъёмкаяр ман, лезгидал и гаф гьикӀ лугьуда чидач заз. Имани са сят, кьве сят йикъа акъудна кӀанзава, жагъурна кӀанзава, кьилди фена, паркуниз физва, тахьайтӀа са кафедиз фена, кӀвале авуртӀани жезва, кӀвале, кьуд-пуд цал я, экв бес жезвач ман, кӀвале, кӀвале абурни кваз квез кьатӀар видеоди, квевай килигиз жезва, куьчедал чӀугур видеони, кӀвале чӀугур видео я, гьелбетда, куьчедал чӀугвайла иер аквазва. Кьилди сиягь чӀугур, гьи видеояр кхьидатӀа, вуч къалуриз кӀанзаватӀа заз, гьикӀ къалурдатӀа, гьабур къалурдайла, гьелбетда, зи фикирдиз маса абурни аквазва, маса фикирар ман, кьилиз квазва, гьикӀ вуч мад хъия хьун кӀандатӀа сценарийдиз. Ихьтин кӀвалахар. Куьрелди им за квез ийизвай арза. Вуч лугьуда мад? А, ютубдикай рахайла я. Чидач, Урусатдай тирвиляй ятӀани исятда. Урусатдинни Гуглдин алакъаяр хъсанзавач кьван. Превью эцигиз жезвач, ютубда вегьей, гьа за вегьена исятда адакай. Айфондикай ман, гьазурна тир за превью, кьилди ман кхьена, жуван чин эцигна, iPhone 11, 2025 лагьай йисуз икӀ эцигна. Гьазурна тир превью шикил. Виликдай кӀвалах тушир, гила ялда ютубди жуван нумра це, тестикьардайвал аккаунт. Ахпа вавай превьюни эцигиз жеда. За кхьиз нумра, ви нумра кьабулзавач лугьузва чна. Зун килигна интернетдай, ну, я вучиз, я кьабулзавач, интернетдай жаваб жагъана чидач. Зи шак физва, им за чиз, зун Урусатдай тирвиляй, за Урусатдин нумра кхьизвайвиляй, зи нумра кьабулзавач ютубди. Идакайни хъел атанва заз. Гьар са патахъай хьтин, урусриз лугьудайвал, чархунихъ тӀалар кутаз. Чарх фин тийидайвал. Къадагъа грамдикай рахайтӀа, белки квез акунвачтӀа, эхиримжи чӀавариз рилсар, гьаса рилсар я. Им исятда чаз вуч авани? Руслан Курбанова подкаст, табланаз гайи, амма эхир-эхир куьтягь жезва кӀатӀар. Килиг, вуч фикир ата за. Зун килигзавайди я лезги контентдиз. Сад лагьайди чӀал рикӀел хуьн патал, вучиз лагьайтӀа ина пара урусдал рахазва, лезгидал саки рахазвач. ГьакӀ хьайила килигун жезва кӀанзни такӀан лезги видеойриз. Кьвед лагьайди, за блог тухузвайвиляй, куьрелди, зун килигзавайди видеойриз, гьабурукай марагъ кьатӀар, кьатӀиз видеояр, гьабур вегьедайвал зи къадагъа грамдиз. За кьатӀунай затӀарикай сад, са бязи интервьюяр ава. Са-са интервьюдиз, месела, гьа кьван вуч аватӀа, яргъал килигдай затӀни авач. Авайди са Алам ТВ, Тарлана подкастар, Седакъет Керимова, ну, адан интервьюяр авач, лезги абур контент ава, гьадан фильмарни кьатӀна кӀанзава гьам вахт хьайила. Куьтягь мад жо. Амма Шейх Сабир. Исятда Алам ТВ кьван ма адан интервьюяр. Килиг, са-са интервью, са-са интервьюда затӀни икӀ атӀана гьа видео, ингье и фикир заз пай ийиз кӀанзава. Жагъизвач. Са кьве интервью за гьалтна, гьакӀ са-са интервью и пай фена, а пай акъатайдай хьана ма. Яни са марагъ гафни лугьузвач ана. Са ихьтин залан фикирни авач, я са кьатӀудай гафни авач. Гьа и чӀавуз кьван гьа и Курбанова хьана, ана подкаст Тарлана. Квез вуч кӀватӀана лагь, за квез комментарий, ана баянра ацӀанбуру, Руслан ихьтин, Руслан ахьтинди я. Амма ни фикир це ман, гьа са сятдин, сятдин зуран я подкастдикай за гьикьван кьатӀар авунатӀа, къалур заз маса кас гьа икӀ жуван фикирар сад-садав ганваз лугьуз жеда. Са-са подкастдикай икьван кьатӀар ийиз жеда, за сале са касни жагъанач. Вуж ава чи арада гьахьтин? Саки касни. Авайди я Шихжамал муаллим, гьадан интервьюдикай за пара кьатӀар авуна. Абир муаллим, гьадан интервьюярни марагъ кьур сад я, гьабурукай кьатӀар авуна, амма сифтедай гайи интервью авай ятӀа Алам ТВ-диз. Кьве патал пайна гьа интервью. Кьвед лагьай пайна абурукай кӀанзава, халкьарикай, цӀахуррикайни, рутулрикай, гьана жагъана заз вуч кӀватӀдатӀа, сад лагьай пайна, месела, затӀни жагъанач. ГьакӀ масабурни. Ахпа мад гила подкаст кхьейди, лугьун цӀикӀуз давамар хъийин. Герен-герен ван кӀанзава, фадлайни, эхиримжи чӀаваризни. Амма зун и гафарик рази тушир садрани, исятдани, исятда завай вучиз рази туштӀа, завай ачух тийиз лугьуз жез. Лугьузва садбуру, ацӀанбуру, саки вирибуру, чи халкьдин кӀвале гьа и фикир ацукьна, диде-бубаяр, куь аялдиз чӀал чир хьун квелай аслу я, дидедилай аслу я лугьуда. Зун рази туш, валлагь, зун рази туш, ам дидедилай аслу кар туш, амма девлетдилай аслу кар я, гьукуматдилай. Квез кӀватӀ девлетдилай, кӀватӀ гьукумат, за девлет лугьуда. Вучиз лагьайтӀа гьукумат им маса гаф я. Ам девлетдилай аслу я. Вун гьикьван кӀватӀани жуван аялдихъ галаз кӀвале лезгидал рахух, амма ви аялдихъ галаз бахчада, аялрин бахчада, мугил садикда, мектебда, телевизорда, интернетда урусдал рахадайла, аялдиз чир жедай туш лезги чӀал. Адаз чир жеда, заз чай цуз, заз нез кӀанзава, заз икӀ я, утӀакӀ я, им иш я, утӀам кац я, амма бегьемдиз адаз лезги чӀал чир жедач. Гьамани исятда авай чи таяйриз, чи тай диде-бубайриз, зи тай, ну, 20 йисалай, 20 йисан, 30 йисан, 40 йисалди. Ада 40 йисалай алатна, бегьем лезги чӀал чизвай туш. Гьа вичи чизвай чӀал ада веледдиз гьикӀ чирзавайди? Яни, месела, кьван чи чӀехи диде-бубаяр ма, 20 лагьай асирдин сифте гьа паюна хьайибур. Гьабуруз чизвайди са лезги чӀал тир. Яргъал фидач зи баде. Адаз чизвай туш урус чӀал. Гила чир жезва, зи кьиляй са кӀус кьве гаф чизва. ТахьайтӀа адаз чизвай тушир урус чӀал сад-кьве гаф. Яни гафар галкӀурна рахаз жезвай тушир, чизвай лезги чӀал тир. КӀан чи бубаяр, 20 лагьай асирдин кьвед лагьай паюна хьайибур. Абуруз урус чӀал са бубад чизва, Лезги чӀални са бубад чизва, абуруз хъсан я лезги чӀални чизвач, хъсан я урус чӀални чизвач. ГьакӀ хьайила абур какахьна рахаз. КӀан чин я са, чаз урус чӀал чи чӀалалай хъсан чиз. Ша хиве кьан чӀавуз, ацӀантай лезгийриз, исятда, 1990 лагьай йисалай инихъ хьайибуруз урус чӀал, эрчӀи пата авайбуруз азербайжан чӀал, эрчӀи пата авайбуруз азербайжан чӀални урус чӀал, чапла пата авайбуруз урус чӀал жуван хайи лезги чӀалалай хъсан чиз. Им факт я. Гила чаз лугьузва, куь аялриз лезги чӀал чир. ГьикӀ? Чан ма, чаз чизвач лезги чӀал бегьем, гьикӀ чна аялриз чирзава? ГьакӀ хьайила им анжах девлетлай аслу кар я ман. ГьикӀ аялриз лезги чӀал чир жеда, ам яргъал фидач зи район Кьасумхуьруьн. Физ Алёнушка бахчадиз, гьанани гьадахъ галаз сад хьиз урус чӀалал рахазва. Вилик та са 5-6 йиса вилик гьакӀ тир, исятда кхьихь баянра гьакӀ яни тушни. Ахпа физва ма мектебдиз, ибур исятда Вакъиф муаллимдал гьа гафар жезва. Физва мектебдиз, месела, зун, за кӀелайди лезги чилин мектебда, саки вири 11 йис. Лугьузвай тир муаллимдиз, месела, кьван биологиядин тарс, я тахьайтӀа тарихдин, история Россиядин тарс, обществознание, гьахьтин тарсар ман, чӀалал, лезги чӀалал анихъ фейи тарсар. Лугьузвай тир муаллимдиз: я муаллим, за им кӀелна урусдал, амма за гьа урусдал лугьуз жезвач, за ваз тарс лезгидал лугьун ман. Вуч жаваб гузвай чаз? Ваъ, вуна урусдал тарс ахъайда, тахьайтӀа за ваз кьвед эциг. Кхьихь баянра куь мектебра ихьтин дуьшуьшар хьайиди ятӀа. Зи мектебда ихьтин дуьшуьшар авай тир, исятдани за чидач гьалар гьикӀ ятӀа. Урусдал хъийизвай тир тарс. Амма лезги чӀал амукьна кӀанзаватӀа, сад лагьайди, бахчайра аялрихъ галаз лезгидал рахун кӀанда, кьвед лагьайди, мектебра лезги чӀалалай анихъ маса чӀалар къадагъа хьун кӀанда. Къадагъа. Гьана ава кьван плакатар, гьана ава кьван доска почёта ман, доска почёта я кхьида, гьуьрметдин къул кхьей тавуна. Я, месела хьиз ман, гьа икӀ вири гафар лезгидал къекъуьрна, лезги чӀалалай анихъ вири тухузвай мярекатарни сад хьиз я урус, я азербайжан чӀалал тухуз. Тахман лезги чӀал, михьи куьрзава лезги чӀалал тухайтӀа. Иллаки Дагъустанда лезги чӀал гьукуматдин чӀал, девлетдин чӀал. Мад гьукуматдин лагьана. ГьакӀ кӀвалахар. Куьрелди за квез зи рикӀел ацукьна кьван дердер вири акъвазна. Сад лагьай дерт им гьа ютубдикай дерт. Аллагьди гайитӀа, и кара за Poco F6-дакай видео гьазурна акъудда. ГьакӀни куьне икьван чӀавалди яб ганатӀа, куьн сагърай. Четин туштӀа баянра и вилик лагьай гафарилай анихъ мадни кхьихь. Квез лезги чӀалал ютубда гьихьтин видеойриз килигиз кӀандатӀа, гьи темадай кӀандатӀани. Гьада, гьа куьнени акъвазмир, акъудна телефон, исятда гьарда хъсан телефонар гвайди. Хъсан, бес кьадар видео чӀугун жезва, бес кьадар ванни кхьиз жезва. Са кӀус чун алахъайтӀа, акъудна телефон, кхьихь гьарда жуван пешедикай, гьар вуч квел машгъул ятӀа. За, месела, гьеле исятда телефонрикай кхьизва, вуна чидач вун квел машгъул я, борьбадал машгъул я, кхьихь борьбадикай, турникрал машгъул я, кхьихь турникрикай. Олимпиадайра гъалиб жезвай кас я, математикайра, кхьихь математикадикай. Эгер ваз чи халкь амукьна кӀанзаватӀа, чна исятда чавай жезвай крар авун кӀанзава. Чи дидедин авай принцип я ам: жез хьайитӀа гъиле, тежез хьайитӀа мецел, гьамни тежез хьайитӀа жуван рикӀе. Гъиле чавай затӀни жезвач, амма мез рахазмай кьван чавай рахаз жез. ГьакӀ хьайила рахух, лезгияр. Инал и подкаст кхьена акьалтӀарзава. Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь.